Sama-sama sa wellness. It's time for wellness. Sama-sama sa Tara! Sama-sama sa wellness. Pilipinas, bagong umaga naghihintay sa iyong sigla. Healthy habits, make sure to practice. Tayo ang bida, tara na't sumama. Kaibigan, kaklase, kabarangay, pati na ang buong pamilya. Abot kamay ang wellness, basta't sama-sama. Nobody can stop us now. No, nobody can stop us now. Healthy habits, tuloy lang natin.